Pathian bia kan lut hna lai i saupi kan chim lai lo mu. First Korin 6 19 in 9 20 kha rel ṭi dingin kai thimmi a si. Van keu ṭhan hnik u. First Corinthian 6 19 in 20. Bible ca hall hi nan rang ngai le ti hna ka ding manh le a ṭha ngai cu. Oh, First Corinthian 6 19 20. Nan hmuh si ahcun van ka zoh ta hmanh u law nan sin ka um chung vialte kaan cawnpiakmi hna le thawngṭha ka chim ah hin ka relmi Bible cacang hi Bible cacang dang tampi nih a bawmh i hi a leng ah ka pet bal lo ti kha nan theihmi a si. Cucu Pathian bia zoh ning le cawn ning a si i cu lo ah pakhat rel i duhnak paoh choi kha Pathian bia ah kan ṭhan ding ning lam a si lo ti zong kha van in chimh ṭhan ka duhmi hna a si. Atu zong kan relmi Bible cacang chung bak ah hin kan um lai i cuka chungah cun cawn dingmi thil pathum te kan cawng hna lai tiah van chim ka duh. Kan hmu hna maw? First Korin 6 19 Na pum cu kan rel ti hna lai mu. One, two, three. Na pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha na hngal lo maw? Cu thlarau cu na chungah a um i Pathian nih aan pekmi hna a si kha na hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si ti lo, Pathian ta nan si cang. Si ko lo maw? Kha kan rel rih lai. A man in cawkmi nan si. Cucaah cun nan pum cu hmang ko u. Kan relmi Pathian bia kan zatepi cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Tuzan i kan chim dingmi hi thil pathum a si ka ti bantuk khan pakhatnak ah nan pum cu Pathian biakinn nan si ti kha a si lai. Pahnihnak i kan chim dingmi cu zei ruang ah dah Pathian biakinn nan si ti si ahcun nannih cu a man in cawkmi nan si ruangah a si. A man in cawkmi nan si ruangah pathumnak a donghnak ah zeidah na tuah lai ti si ahcun na pum taksa kha a nungmi zeitindah ti? Na taksa khan zeitindah ti donghnak kha? Pathian sunparnak caah na hman lai tiah a van kan hrilhfiahmi a si. Cu pathum cu kan zohṭi hna ding a si. First Korin 3:16 na zoh a si ahcun hi bia hi na hmuh ṭhiamṭhiam. Cuka ahcun zeitindah na hmuh ti si ahcun Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw tiah a ra i cu ruangah mi tampi nih an timi cu mah hihi Pathian biakinn nan si timi hi kanmah pum taksa hi a si ṭung lo tiah a timi tampi an um. Nan van i fiang maw ka chim duhmi? Nannih cu Pathian biakinn nan si ti tikah hin pum taksa a si lo, Khrihfabu a chim duhmi si tiah a titu tampi an um i mah khakha First Korin 6 19 an rel lo ruangah a si i khaka 6 19 kan rel a si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun na pum cu a ti maw ti lo ti nangmah na pum cu Pathian thlarau umnak Pathian biakinn a si kha na, na, na hngal lo maw tiah a kan timi kha a si. Cuti si ah pakhatnak kan zoh colh hna lai. Pathian biakinn timi hi zeidah a si? Pathian biakinn hi Bible ca chungah hin phun thum in kan hmuh khawhmi a si. Pakhatnak i kan hmuhmi biakinn cu thasarawn i Moses nih a rak sakmi tabernacle timi puan biakinn kha nan van thei ko lo maw? Puan biakinn kha kan hmuh khawhmi a si. Mah cucu biakinn hmasa cem thasarawn ah puan biakinn kha an rak sak i mah cucu Pathian biakinn tiah auh a rak si. Khuaruahhar a sining cu cu puan biakinn nih khin a hmanmi thilri vialte khi ṭhate kan zoh dih a si ahcun khamhnak lawng te a rak hmuhsak dih i cawn awk tlak taktak a si ti zong kha van chim ka duh. Tuzan ah khakha kan zoh ding a si lo ruangah biakinn pakhat a si ti kha van chim ka duhmi a si. Hika ah hin zeidah a chim ti si ahcun puan biakinn kha Pathian biakinn pakhat a si ti kha van chim ka duh. Pahnihnak ah biakinn pahnihnak kan van hmu i. Cu biakinn cu zei thla si ti si ahcun Solomon nih a rak sakmi biakinn kha a si. Khoika ah dah sak? Khoika tlang ah dah sak kha? Chim kho maw? Si, Moria tlang cungah a rak sakmi biakinn a si. Moria tlang cungah a sakmi hi tutan kan cawnmi cu nan theih ko kha Bible hi pakhat le pakhat ai kalh bal lo. Pakhat le pakhat ai pe dih le ai tlai dih. Van van nih a uar cemmi si. Mah ka chim poah ah khan yes a van ti tawn. Le pakhat le pakhat ai tlai dihmi si i ai pe dihmi a si. Moriah tlang cu khoika dah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Abraham nih Isak a peknak Pathian rak biaknak hmun kha a si i cuka ṭhiamṭhiam ahcun Solomon nih a rak sak ve ṭhan i atu Moria tlang cungah hin Khrihfa, Jews, Muslim hei ti bantuk vialte nih hin tlang thianghlim ah kan chia i cu tlang cu atu tiang hin a um ko i cuka cu temple pahnih saknak a si, Pathian biakinn pahnihnak a si ti kha van chim ka duh. Biakinn pathumnak cu Ezariah te Nehemiah te nih an rak sakmi, an rak thok ṭhanmi biakinn kha a si i Herod siangpahrang pa chan lio zong i a rak ummi biakinn kha a si i Jesuh Khrih chan lio zongah a va kal tawnnak biakinn lianpi kha mah kha kha biakinn pi kha a um rih e ti zong kha pathumnak biakinn van chim ka duhmi a si. Mah cucu biakinn pathum a si i Khrih nih hin a donghnak ah bia a chimmi khuaruahhar a sinak cu Johan 2:19 ah tihin a chim. Hi biakinn hi annih nih cun an i uang tuk cun biakinn kha a lian tuk cu a ropui tuk cu Israel dawhtertu hna dawh si cu. Cu ahcun Khrih timi pa nih khin ai thawh i ti hi biakinn hi nithum ah hi biakinn hi ṭhet u law nithum ah ka sak lai ti. Khuaruahhar a si ning hi mu. Nanmah aan lo hna ka ti cu Denmark lei Khrih kha ka bia a chim ning kha. Denmark lei hi kaan zoh hna le nan biachim ralṭha bak. Nan i zum bak. Tuchun ah badminton kan tu le tampi CRTT nih a tei hna an van ti bak ah Lian Lian nih a ka timi cu zarhpini cu na ra lai keimah he kan i tong lai a ka ti hoi cu kha. Kan hnulei nizan bawlung kan chuih ah khan Peter ti maw si kha okua nawn mi pa kha si maw ngakchia te si ṭung i okua tak mi kha keimah cu timi kha model ka ṭhi lai timi kha a vision hrim hi mak tuk e. Zahan bawlung kan chuih ah khan sia thawng ṭha kha rak tlai, sia thawng kha rak tlai, Peter sia thawng kha rak tlai a rang kha an ti. Peter nih a ka timi cu a hau lo, a fa tuk a hei ka ti cu. A se khual se hlah u selaw Peter na sam kan meh ta la dah ka ti kha kha. Khual ka si kai zu kai sum le si. A hau lo, a fa tuk a hei ka ti cu. Le nan i zumh ning hi khuaruahhar si. Khrih nih ai zumh ning hi zeidah a chim ti si ahcun hi biakinn hi ṭhet u law nithum ah ka sak ṭhan lai. Philh bak hlah u, zeidah Khrih nih chim a timh timi hi. An khuaruahhar tuk i zeitin e hi biakinn pi hi nithum ah na sak lai an khuaruahhar tuk. Khrih nih ai timhmi hi a dang pi a si. Pakhat Khrih nih ai timhmi ka van fianter hlan ah Solomon nih a biakinn a sak lio ah khan a lawmhnak ni ah hitihin a chim. Cucu siangpahrang pakhatnak a ngan pariat a hme 22 in 61 tiang ah khan a chim i a mak ning cu cu biakinn ah cun Solomon nih Maw Pathian hika i kan raithawinak hi nang nih van in rak ngai law ti cu thla kan camnak zong hi van in van kan theihpiak tiah a ti. Solomon nih a sakmi biakinn ah khan Pathian kha a rak ṭum lo tinak si cu. Kha ka tu khan dawkaw an thlacamnak kha van in a theihpiak tawn na i tabernacle kan timi biakinn hmasa cem zongah khan Pathian kha thlarau in a ṭum hmanh ah zungzal in kha biakinn ah khan a um lo tinak si cu. Kan va i fiang maw? Van in dawh zeizong vialte kha a ngeih cu. Van in dawh zeizong vialte kha a tuah dih cu. Mah cu biakinn cu dawh an si cu. Cu ruangah cun pakhat ka van chim hmanh lai. Lamkaltu hlei sarih 24 ah Bible caang ka charmi vialte nih hin ka chim kai timhmi lawng te hi a va sawh dih lai. Mah kha kha Bible khuaruahhar a sinak si i lamkaltu hlei sarih 24 ah hin tihin ai tial cu. Vulei vulei le a chung i a ummi thil vialte a sertu Pathian hi vancung le van lei bawi a si i a biapi tuk ngai hmanh u minung sermi biakinn chungah a um lo ti cu kha minung nih sermi biakinn ah hin Pathian a um lo ti cu. Minung nih sermi biakinn si lomi cu zei biakinn dah tang hnga? Cucu dakaw Khrih nih ser ai tim i hi biakinn hi ṭhet u law nithum chungah keimah nih ka dirh ṭhan lai a timi cu vailam tah tungah Khrih a thi i cuka ah cun nangmah le keimah sualnak ca sualnak caah khan amah nih man a pek dih i nithum i a thawh ṭhan i biakinn thar a van sakmi kha si. Hallelujah! Kan Pathian in thangṭhat um ko seh. Zapei bengh piak tlak bak khi si ka ti kan Bible ca hi beng u sih. Kan van zoh ṭhan hna hmanh lai. Cuti a si ahcun Khrih nih vailamtah tungah a van kan khamh bak khan biakinn thar timi cu ai thok i nan van theih awk ah ka duhmi cu Pathian hi hi vawlei ah hin rat a duh tuk. Natin a rat duhnak hi cu amah bak nih sakmi biakinn ah hin rat a duh ti kha nan van theihnak hnga ka duh. Cu a rat a duh tuknak biakinn cu nithum thihnak a thawh tikah khan a ser i a zummi paohpaoh man in cawk a si cangmi nangmah le keimah sinah khan dawkaw um a duh cu. Cu um a duhmi cu hika lawng ah hin si lo, van le vulei a ser hlan tein ai timh cangmi thil a si. Cu ruangah cun Mathai pakhat 23 ah zeidah a um ti si ahcun Christmas caan i kan rel lengmang mi kha si i ngaknu cu fa a pawi lai i a fapa a hrin lai i a min cu Emmanuel a si lai. Emmanuel ti cu Pathian kan sin ah a um tinak kha a si tiah a kan chimh cu. Cu ruangah ti Khrih a rat ah hin um a duh cemnak hi a um cu. A thlarau in um a duh cemnak cu a um i cu ngakchia cu Emmanuel tiah auh a si i cu Emmanuel cu kan sinah a um zungzalmi Pathian a si tinak kha a si. Cu ruangah cun Roger timi pa nih hin zeidah a chim ti si ahcun ka uar tuk. Khamhnak kan timi hi a ti. Khamhnak kan timi hi a ti. Van kan kai lawng khi a si lo a ti. Van kan kai lawng khi a si lo. Vancung Pathian van in kan sin a rak ṭum zong hi a si ve e a ti. Kan Pathian i ming thangṭhat um ko seh. Kan sinah a rak um i dakaw nangmah na chungah le keimah ka chungah khan zungzal in zungzal hi vawlei kan um chung kan sinah um a duhmi Pathian a si ti kha nan van philh lo nak hnga a hmasa bik ah Pathian biakinn hnuhnung bik hi khoika thlah si ti kha na van i fian nak hnga chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun na pianthar ni bak khin zaangfahnak ten thei na sinah hin Khrih thlarau a rak lut i thlarau thianghlim nih aan umpi cang i na chungah hin thlarau a um timi kha rak thei law cu biakinn cu Pathian umnak biakinn a si cang. Nangmah lawng na si ti lo. Kan chungah chiaṭha thleidanter khotu, kan ngaihchiat caan ah thazaang a kan pe khotu, sual kan phak lai zongah a van kan tlaitu thlarau kan chungah um cang. Pathian cung Pathian a um duh cemnak kan taksa hi Pathian ta a si cang ti kha van chim ka duhmi a si. Zeitindah Pathian ta cu a si khawh ti si ahcun pahnihnak point kan zoh lai ka timi te kha si i Pathian ta kan si cang ruangah a si. Hallelujah. Amah nih khamhnak he kan tuah khawh lomi kha a lak bakin a kan tuahpiak i amah nih vailamtah cungah a kan kaipiak i nangmah le keimah sualnak caah a thi i a tho ṭhan i cu a thawh ṭhannak zong cu aho caah hmanh ah si loin nang le kei zong kan thi lai nain kan tho ve ṭhan te dingah lam a kan hmuhsaktu a si i a hmasa bik fatir a tho ṭhan mithi vialte lakah tho hmasa Pathian kan Pathian a si ti kha van chim ka duhmi a si. Pathian ta na si cangnak kha Korin paruk pakul ah zeitindah ai ṭial ti si ahcun nang cu sasawh na si lo, a man bakin cawkmi na si. Cu ruangah cun nangmah ta na si ti lo, amah Pathian ta bak na si ti kha nan van philh lo nak hnga van chim ka duh ṭhanmi a si. Pathian kan chung a um tikah hin mileng sawsawh in rat ai tim lo. Mu nan van theihthiam nak hnga. Biathlam ah zeidah kan hmuh? Kei cu inn ka hram ah ka dir i ka king. Biathlam pathum pakul. Aho paoh nih an hon a si ahcun an chungah ka lut lai. Pathian kan sin a rat tikah hin kanmah ṭabeh si dingah hin a ra lo. Mu kan duh paoh tuah fial dingah hin a ra lo. Amah kan sin a rak luh bak ah hin amah bawi si dingin dawh a rami Pathian a si cu kan Pathian thangṭhat um ko seh. Cu ruangah cun na duh ning paoh in a si ti lo i amah duh ning paoh khan a van kan remh cang lai. Na TV chiah ning zongah ai thlak cang lai. Na todan chiah ning zongah ai thlak cang lai. Tutan kem ah hin nungak le tlangval pawl nan mit au ka zoh i ka theihmi tete a um ko. Ka van i fian pahmi tete zong a um ko. Le zeimaw zeimaw khi cu a um ve rua ka ti. Nan rak to sawsawh rua lo. Yin the ma bangya bangya hei ti hrawng zong khi a ummi tete kan tlaih pah ko hna rua ka ti tu hi. Le nan fel i mi fel taktak nan si. Ka van chim duhmi cu nan chung i Khrih a rat tikah hin amah duhning tein thil chiah ai tim cang i cucu dawkaw kan nun ah hin Paul nih thil pahnih a um i a ti lengmang mi cu si cang cu. Cu ruangah cun hi vawlei thil na van tuah tik paoh ah khan aan control tu pakhat a rak um lengmang mi kha amah duhning te bakin khua na sak khawhnak hnga mah cucu hika hin van chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun Pathian kan chung a um i a kan cawkmi kan si i kan chung a rak luh tikah hin sal sinak in a ra ti lo i amah kha kan chungah bawi si duh in a rami si i amah kan sin i bawi a si tikah khan amah caah si loin nangmah le keimah kha thluachuah mi kan si khawhnak hnga umpi a kan timh i nun sau pek a kan timh i cucun zeizong vialte sual teinak nun tiang in kalpi a kan timhmi a si ti kha nan van theihnak hnga van chim ka duh. Second Korin panga hlei sarih ah tihin dawh tuk in a ṭial. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun nan chim kho ma zeidah an si? Mithar a si. A nungning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha a thok cang a ti cu ai dawh khawh ning hi. Cu ruangah cun Khrih he na van i pehtlaih ni bak khan mithar na si cang i na nungning hlun a chiami kha a remh i mithar ah a van in ser cuahmah i Pathian hi khatlei holh i kan chim a si ahcun workshop rian a ṭuan lengmang i cucu nangmah chungah le keimah chungah hin uniform pi ai hruk i workshop manager a ṭuan i a kan remh cuahmah timi zong kha van chim ka duhmi a si. Cuti a si ahcun zeitindah cu Pathian biakinn pi cu Pathian nih thiang seh ti a duh ṭung i zeitindah kan thenh lai timi te kha van zoh ngaingai a haumi si tiah ka ruat. Khamhnak kan timi hi pathum ah a tlingmi si. Justification, sanctification, glorification tiah an ti i mah cucu thisen in ṭawl i khamh na si ni cucun workshop rian a van ṭuan i mifel miding miṭha na si dak dingah a van in hruaimi cu di ahcun tlamtlin nun he Pathian cu hi vawlei bakin kan taksa pum he kan hei thangṭhat ni a rian kan ṭuan khi khamhnak phunthum hi vawlei ah a tlin dingmi hi a si. Cucu zeitindah kan hmuh? Egypt sal in an van chuah bak thisen ruang i an van chuah kha mah kha kha a hmasa bik kham kan van i fian si cu. Pahnihnak cu Thesarawn chung i Pathian nih nawlngeihnak te pawl, i thenhlimnak te pawl he workshop rian a ṭuanmi kha Pathian kan chung a um ah hin workshop rian a kan ṭuanpi i a si khawh chung in thenhlimnak lam ah a kan hruai timi kha van chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun Pathian na chung i aan thenh cuahmah lio ah hin Bible nih khaka zawn te a chimmi cu lenglei thil a ti. Lenglei kan ei, kan din, kan umtuning hi mah ka zawn te hin thenhlimh dingah a van kan duhmi a si i hell na tlaknak le tlak lonak kha si lo. Natein caan saupi na nun i na lei taksa pum bak nih Pathian a cawimawi i kumtlin na nun i thluachuah mi na sinak hnga kha lenglei thil pawl zongah khan i ralring dingin hika Bible caang nih hin a van kan fiah duhmi a si. Kannih Kawlram lei le bang cu a lenglei i thenhlimhnak he kan harsa ngai rih i ngaihchih awk ngai a simi cu kuiya hi kan duh tuk Kawlram lei cu. Nan zum lo cun rak kan tlawng law a sir hi van zoh u law chakmi hi a um lengmang ko lai. Cu ruangah cun mouth cancer kan timi hi ka ka in a chuakmi oral cancer kan timi hi Kawlram le India hi vawlei cungah a sang cem kan si. Sizung ah va kal u law cancer an hrok cancer a tongmi an ka cancer a tongmi tampi nan hmuh hna lai i Pathian nih kha bantuk cancer hna kha siter a kan duhmi a si lo i cu ruangah Pathian biakinn bak cu kanmah bak nih hin thenh i zuam i amah nih a kan bawmh lai i thenh khawhnak lam ah kan kal thluahmah nak hnga kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti kha van chim ka duh. Pahnihnak thenhlimnak kongah chim ka duhmi cu chunglei thianhlimnak kong a si i zeitindah a hme 18 ah a tial ti si ahcun van ngai hmanh um u. Europe ram ummi a bik in ram ṭha a um cangmi van ngai hmanh u. Nu le pa sualnak kha hrial ko u. Sualnak dang nih cun kha a lenglei sualnak nih khan cun a tinak si cu sualnak dang nih cun Sualnak dang nih cun mi hi a pum kha a hnorsuang lo. Kha ngai u, pum kong dawh chim lengmang cu Pathian ta si cangmi kha. Asinain nu le pa sualnak tuahmi nih cun amah pum chung hrimhrim kha a dang si lo. Pathian a umnak a pum kha amah pum chung hrimhrim kha sualnak a tuah a si ti bak ah hika hin a kan ṭial hnawhmi kha a si. Cu ruangah cun First Korin 5:5 ah zeidah kan hmuh ti si ahcun pakhat pa nih a pa nupi a ihpi. Cu sualnak kong cungah cun zeitindah biaceihnak a tlun ti si ahcun nin hnunung bik ah a thlarau cu khamh a si ko la nain a ti. Khamh kan timi hi a tlau kho lo. Khamh hi a tlau kho kan ti si ahcun khamh fian lo taktak khi dawh kan si lai cu. Khamh hi a tlau kho lo natein khamh ciami minung nih kha bantuk a tuah tikah khan a thlarau cu ni hnuhnung ah khamh va si hmanh selaw a ti. A taksa pum hi cu Satan kut ah chia si cang selaw Satan nih van nawng ve cang seh tinak khi a si lai cu. Cu ruangah cun u le nau hna, nu le pa sualnak nih hin cun a leng si loin a chung a ti. Nu le pa sualnak kan hman tikah hin tuchun zongah ka chim cang kha, nupi kan van neih hlan, pasal kan van neih hlan, virgin Bible nih a uar tuk ka ti kha. Virgin cu Mathai 25 zongah na hmuh lai. Jesuh a nu zong virgin a ti lai. Virgin a uar tuk ka ti mi te kha van philh hlah u. Ziah ti ah cun Adam le Evi cu thluachuah a pek hna i pum khat a siter hna. Kha Adam le Evi lawngah man na ruah? Si lo. Pa nih Khrih kha a hmuhsak i nu nih Khrihfabu kha a hmuhsak i kannih hi Khrihfabu kan si i kan pasal cu Khrih a si i kan chungah hin a um cang i cu ruangah cun nupa sualnak kan timi hi thisen he ai tlaimi blood transmission ai telmi a si ruangah lenglei sualnak si loin chunglei amah Khrih hrimhrim zong kha kan nihsawh zei ah kan rel lo kan chung thlarau zong kha zeihmanh ah kan in rel lo kan in thenhlawmh kho lo kan in balhter dih tinak khi a si ti kha nan van philh lo nak hnga van chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun na pum taksa kha a si khawh chung in nai thenh lai i zei ruangah dah nai thenh lai ti si ahcun Pathian biakinn Pathian a umnak a si ruangah a si. First Corinthian 3:17 nih tihin a chim. Aho paoh Pathian biakinn a hnomhtertu le a balhtertu cu amah Pathian lila nih khan a hrawh lai tiah a chim ruangah khan nang le kei cu Pathian biakinn hrawktu ding kan si lo. Pathian biakinn hi ven i ngandam i thluachuah co i amah Pathian caah khuaruahhar nunnak a peh ding kan si ti kha van chim ka duh. A donghnak ah na pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Cu ruangah cun Pathian biakinn a simi hna, a mithiang hna, kan pum kan taksa bak hi hi hngak dawh ding hin i zuam hna u sih. Denmark kan zoh hna, nan i saṭal bak hi. Aho paoh hi Israel chinchin u sih. Kan ngan hi dam chinchin seh. Gym zong hi ṭhua thluahmah u. Kan taksa hrimhrim hi a ngan dam seh. Kan thisen hrimhrim hi thiang seh. Nun saupi nung hna u sih law hi kan lei taksa hrimhrim hi Pathian nih saupi amah mui a langhnak ah a hman khawhnak hnga a biakinn dawh a biakinn thiang a si khawhnak hnga kha a biapi tukmi a si i cucu Rom 12 pakhat ah zeitindah a chim ti si cun Paul nih dawh tukin na lei taksa pum kha a thiang lawng si lo a nungmi raithawinak siseh tiah a kan ti timi kha nan van philh lo nak hnga van chim ka duhmi a si. Hna a neimi nih thei u selaw mit a neimi nih kan hmuh ṭhan khawhnak lai kan zatepi cungah Pathian thluachuah um ṭhan ko seh. Amen.